Apha ke sicela uba sahlule, ze sandule ngokusombulula. Sine-square root esingaphantsi kwesinye i-square root. So eyona ndlela ke emele siyenze ngayo, uzukhumbula loba sine-square root sika-x esingaphezu kwe-square root sika-y. Le nto iyafana ke ne-square root sika-x ongaphezu ko-y. So loo nto ke isuka kwintoni? Kwimithetho yantoni? Yee-exponents. Uba xa sineento ezimbini ezingaphantsi kwe-square root, uyakwazi uthatha i-square root usifake kuzo zombini, uze zona uzohlule uzibeke phaa ecaleni. So yiloo nto ke siyenzileyo apha. Sona lapha ke into esizawuyenza, sizawujonga loo nto. So masike siqale, izawuba loo nto izawuba si-square root esikhulu, square root 60 x to the power 2 go 48x. So loo nto ke singajonga ke kumanani wethu angaphambili abizwa ngokuba zii-coefficient, sizibuze uba singakwazi na ukusombulela zona. Ngoko ke ungajonga ku-60 wakho, ujonge no-48. Zoyi-2 ziyohluleka ke ngo-12. So 60 umohlule ngo-12 ngu-5, u-48 yena umohlule ngo-12 ngu-4. So sino-5 no ukhumbule ku-x squared uyakwazi udibadeka okanye uhlele ngo-x, ushiyeke u-x, no-x uyakwazi uhluleka ngo-x, kushiyeke u-1. Yonke into esihlula kuyo inani phezulu, nalapha ngezantsi siyayenza. So yile nto ke sihlule ngo-x phezulu, sizohlula ngo-x naphezulu. So xa siyisombulula ke le nto, sayibona uba inesiphumo esingu i-square root esikhulu. Ukhumbule ukuba sino-5 5 ongaphezu ko-4. So ngu-5 ongaphezu ko-4, kwaye asinanto eshiyekileyo ngaphantsi ngaphandle kwalaa 4 nje. So ngaphezulu ke sizawuba no-5x no-y. Xa ufika ke kule ndawo ungayishiya phaa, kodwa ke uba uyafuna ungazohlula izinto zakho. Indlela ongenza ngayo ke ezinto kukuthi le nto ifana nqwa 1 over 4 ophindaphindwa ngo-5xy engaphantsi kwantoni? Kwe-square root sakho. So loo nto iyafana ne-square root sika-1 ongaphezu ko-4 osiphindaphindwe nge-square root sika-5xy. So uzukhumbule ke i-square root sika 1 ongaphezu ko-4 ifana no-half ophindaphinda ngomnye u-half. Okanye indlela ongayibhala ngayo ke kuba uthi lena ngu i-half, okanye uthi ke le nto uthi ifana nqwa no-square root of 1 ne-square root sika-4. So uzawuqaphela ke uba izawuba ngu-1 ongaphezu ko-2. So le nto xa uyenza lula ufumana i-half. So loo nto ke ingaphuma ekugqibeleni i-half ephindaphindwe nge-square root okanye nge-principal root ka-5xy. Ayikho ke enye into onoyenza kuba kaloku uyaqaphela uba akho nto ine-square root.